Nyob zoo tsoom phooj ywg, hnub no kuv coj peb lug has lug Moob, tham lug Moob ua kev paub, kev kawm hab sib to taub. Peb yuav lug tham txug peb cov lug Moob Leeg, lug Moob Dlawb. Es kuv muaj ib dlaim dluab nyob sau nuav hab ob dlaim nyob ob saab coj lug txhawb kev kawm rua nub nua. Nub nua peb tham txug qhov kws tas tug ntawv txwv kws yog tug co hab tug nam ntawv kws yog tug e. Ces kuv tub muab teeb ntawm lub hauv paug rua tom ntsis raws li kws yim lub suab, hab kuv teeb tom hauv paug rua tom ntsis raws li kws cov cim hov ntawm yim lub suab. Yog mej saib hov nuav ces mej yeej paub has tas yog kuv muab teeb li caag lawm. Es nub nua peb nkaag lug saib rua cov ntsab lug hov ntawm kws yim lu lug nuav has tas muaj lub ntsab lug li caag, lossis peb lug Moob Leeg hab lug Moob Dlawb ntawm lub ntsab lug yog li caag no na. Ce, ce no ces zoo li kws yog yug lub cev los yog has tas ib ce khaub dluag los yog ib cev khaub dluag, ib ce khaub ncaws, ib cev khaub ncaws na. Tab sis ce no ces yog lug Moob Dlawb, lug Moob Leeg has tas cug no yom. Yog peb ntim dlej los yog peb cug dlej na ces yog ce dej, ntim dej na. Lug Moob Dlawb Moob Leeg peb kuj siv has tas ntim no ib yam nkaus. Ceb, ceb no mas zoo li has tas nwg dlub dlub, nwg dloog, los yog nwg dub doog, nkhawb, los yog zoo li lub tswg lub tsho kws dlawb es nwg tsuas lawm, ces yog nwg ceb. Los yog ceb no ces nwg yog qub lawm. Ceg, ceg no yog ncej puab, los yog txhais ceg, los yog phaab ceg, los yog phab ceg. Cem, cem no ces yog kuv cem nws los yog kuv cem nws ces yog kuv has nws los yog kuv hais nws. Cem yog lug Moob Dlawb, tshev yog lug Moob Leeg. Ywg los yog yws, ywg lug Moob Leeg, yws lug Moob Dlawb. Ib lu lug ntxiv kws ntawm cem nuav mas txhais has tas yog peb qheb, peb muab tshem tawm, lossis muab tshu tawm, los yog muab yaws tawm. Cev, yog ce, los yog cev no ces yog koj muab rua, los yog muab rau, los yog cev mas yog ib ce, los yog lub cev. Es nub nua kuv coj peb lug saib tham hab has cov ntsab lug hov ntawm kws cov lu lug nuav xaus li nuav. Koj muaj lug nug, muaj tswv yim, muaj lug khuam sab, sau rua ntawm qhov comment peb mam li sib txuas lug. Ua tsaug.